Spitkałam tam było
Wielkie brawa! Gazda dnešního večeru, ansambl písní tańca Łastivočka. I na vaši ruky podarok. Nechci podarka. Wielkie brawa to był gospodarz dzisiejszego wieczoru, zespół pieśni tańca Łastivočka. Nie chcieli od nas piernika, ale obiecujemy, że za kulisami im przekażemy. A, mają, bo słuchajcie, z tyłu jeszcze nie mam oczu, więc nie widzę. Moi drodzy, ja bym chciał przywitać, bo w międzyczasie przyjechali do nas goście z daleka, bo z Warszawy. Witam pana ministra Tomasza Szymańskiego, sekretarza stanu przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Teraz już mogę powiedzieć dobry wieczór, powitali się, dzień dobry. Oraz Ksenię Alchauk, zastępcę dyrektora Departamentu Wyznań Religijnych oraz Mniejszości Narodowych i Etnicznych przy MSWiA.